Hola gente, ¿qué tal? En este pequeño video tutorial les vengo a traer cómo descargar el controlador de sonido Realtek, el, porque últimamente estuve teniendo un poco de problema con mi micrófono. Entonces me metí a varios videos para ver cómo puedo solucionarlo y no tenía mi driver en mi PC. Entonces me mandaron a la página oficial de Realtek y descargué como tres que no eran compatibles con mi PC. ¿Ok? Ahora lo que les traigo es cómo descargar su driver compatible exacto para su PC. Bien, primero que nada tienen que saber lo que es el modelo de su placa madre y la marca, obviamente. Si sos un poco principiante lo que es el tema este, te voy a dejar en la descripción el link de un programa que se llama CPU-Alto Z, si lo quieren buscar, eh, que te da toda la información de tu CPU y de tu computadora. ¿Ok? Lo primero que vamos a hacer es ir a la página oficial de su placa madre, en mi caso es ASRock. Bien, entramos y vamos a buscar vamos a poner el modelo. Mi modelo es un FM2 A78M. Lo buscamos y acá sale. Este es otro. Bien, vamos acá. Bueno, sale otra placa madre, sus componentes, sus imágenes, sus siluetas y vamos a ir a la opción soporte. ¿Okay? Ahí a donde en nuestro caso vamos a ir a la opción descargar, que son los drivers de la placa madre, lo que necesita la placa madre para funcionar bien y hacer funcionar bien a sus componentes. ¿Okay? La BIOS es para descargar las BIOS más recientes. Eso no va al caso. Vamos a descargar. Dice, por favor, seleccione su sistema operativo. Y acá nos sale la tarasca de driver que tiene que tener nuestra placa madre para que funcione bien. Lo que nosotros buscamos es el Realtek High Definition Audio Driver, es este. Lo vamos a descargar en Global, no en Europa ni en China, en Global. ¿Okay? Una vez que lo descarguen, yo no lo hago pues sería inútil porque ya lo tengo. Bien, lo van a instalar, que es súper fácil. Yo creo que hasta cualquier persona lo puede descargar. Les va a pedir que reinicien su equipo. Una vez que lo hacen, buscan en panel de control lo que sería el administrador de sonido Realtek, que antes por lo general no te salen si no lo tenés. Entonces, bueno, de acá y pueden configurar su micrófono. Eh, Puede llegar a ser algo fácil, pero la verdad es bastante útil. Eso fue todo, fue muy fácil y espero que les haya servido de algo. Un abrazo fuerte y hasta luego.